Shalom. Horas madihita saludna amang dainang ya nakonami remaja na poso bulung na mengikuti kebaktian manuguton. Kami mengingatkan kembali untuk kita semua dapat menonaktifkan atau men-silent alat komunikasi HP yang ada buat kita untuk menjaga kehikmatan daripada ibadah kita pagi hari ini. Mau lihat Huria na hinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nunga sahat hita tu minggu ujung tahun parhuriaon jala parningotan di aka naung moding. Di pasunggulhon minggu odo tu hita memento mori. Lapatana ingot ari hamamatem. Alanii hupasahat hami matabe selamat ari minggu ma dihamu saluhutna. Martiki do ngolutta di hasianganon jala hatop do laho salpu. Alai dipatakas topik minggu sadario do hita. Paboa nong talu sorop ni hamatean marhite haheheon ni Tuhata Yesus. Di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Atong bongot mahita tu parsaoran nabadia laho mamuji dohot pasangapon Tuhata. Ro mahita marsomba tujolona marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumapa langit dohot tanoon, amin. Songonon do didok Tuhan Yesus, namonangido parulosan, dohot aka ulos na saksak, jaladang sesaoku goarna sian pustaha hanguluan. Jala parhatopotopku do goarna di jolo ni damang. Dohot di jolo ni aka suru-suruanna. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni aka namate dohot aka namangulu. Hodo napunahami, manang mangolu manang mate pehami. Nang pe mardalan hami diruran ni linggoman ni hamatean.
dak ku habiari hami behamatean, ai hodo dongan nami. Dang tartiop hamatean manang tanoman behami, ai hodo Tuhan nami naung humokop hami, jala hodo napuna hami. Rohami nuaing tuho mangido, sahat tuho mato dinami dohot daging nami. Asa diho hami, manang namangolu, manang namatepe. Sai tiop matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokopmi, asa sahat hami tuhangoluan nasora sudah. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion imanatar surat di 2 Tesalonik 2 ayat 15 1 ayat 17. Atong ale akadongan hot mahamu jongjong jala marsa sitiopan mahamu tu akapoda na huajar hokami tuhamu marhite sian hata nang surat pe. Apala tuhata Yesus Kristus dohot debata amata na makaholongi hita jala mangalehon apul-apul namian toktong dohot pakirimon na denggan sian asi ni rohai. Ibana mama ngapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata na denggan. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon na hombar tu patik nai. Tuhan debata, Saya perguguan mangulahon na hombar tu patik ni. Amin. Yesus dan berjuang
katopoti madosata tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami na mangasahon asini roham na godangido. Saya asli maroham nida sandok bangso mami. Saya sesa madosanani salubukna. Nunga di pamanako hami marhite Jesus Kristus naung manaluhon hamatiani. Gabe partohap hami di ngolu na manoktong. Jala marsihoho toktong di ulaon ni Tuhani. Alai sipata dohami madabu tu pandelean. Cupa masa hasusaan manang parukilon tuhami. Dang marsihohot behami mangulahon lomoni roham. Alai lomoni rohanami mahulau kami. Asi maroham ale Tuhan. Lehon maroha na marsihohot dihami. Mangulahon lomoni roham. Say sungguli marohanami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si panguluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Humokop hita gabe dosa do ibana na sotu manda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang.
tani debata turpuk di hari mingguon imana tarsurat di Parjamita walu ayat sia 1 ayat 10 pitu. Luhut nai nungahuida uju diranapi rohaku saluhut pambahenan akan masa di hasianganon uju sada jolma mangarajai dongan na jolma mabahen ibana marhina mago. Aku nii nungahuida tipa tertanam halak parjahat. Hape anggo halak na mangulahon na denggan akan naros yang ingana na badia. Dihalupahon dongan na sahuta doi. Ipe hata oto doi. Ala sotibu manginona pambahenan akan najahati. Dibaheni gok rohani jolma manisiai di bagasan mangulahon hajahaton. Alai tung sura peratus hali halak perdosa mangulahon hajahaton. Pola sanga sari matua ibana. Takas dohu boto. Martua sogot halak nama kabiari debata akan namar parange di jolona. Alai dang tagamon sonang anggo halak parjahati. Jaladang tagamon pagajangonna ari-arina. Alai songon halinu do ibana ala somar habiaran tu debata. Adong dope sadanari halongangan masa di atas tanoon. Adong halak partigor. Hira pambahenan ni halak parjahat ni ulana. Parsoriona timbangon. Jal adong halak parjahat. Hira pambahenan ni halak partigor ni ulana. Parsoriona timbangon. Nunga pola hudok halongangan ni doi. Dibaheni hu puji-puji las ni roha. Ala naso adong na dumenggan di jolmai. Saleleng di hasianganon. Ya sona mangan minum dohot marlas ni roha. Ido na tinggal di ibana. Sian ulaonna saleleng ari-ari ni nguluna. Akan nanilihon ni debata tu ibana di hasianganon. Dungi diri koti rohaku muse, naing mananda hapistaran, dohot manakasi, dinamago namasa di atas tanoon. Pola tung balisaon, mata ni jolma, borngin dot arian, dang terpodong. Jadi takas mahuida sandok jadi-jadian ni debata. Naso tardodo jolmai pambahenan na akan masa di hasianganon. Nang pemaradi ngaluton rohani jolmai madiori dang tagamon jupangsa. Tung sura penin na rohani halak na pistar leak botoan na doi dang tagamon jupangsa. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jalan na upeopsa. Amin.
taha tindakon maha porsiaotai, songon nahina tindakon ni dongata di sandok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, natu mo palangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon isi Maria, na gabe-gabean sianton di perbadia, andorang soa bubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolus sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabegema tikting namasa di huriata di bagasa minggon, minggu ujung tahun perhuriaon dohot parningotan di akana moding 20 November 2022. Na parjolo goarni minggu, ima minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningotan di akana moding. Sadarion ima minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningotan di akana moding. Jahonot tado goar-goar ni akadongatan nong marujung ngolu mamuka sian tanggal 22 November 2020 sada sahatu sadarion minggu tanggal 20 November 2022. Napaduahon ruas nataba. Mulai sadarion minggu 20 November 2022 gabe ruas nataba di HKBP Resort Kebayoran Lama ima keluarga Nanda Putra Mesah Malau SP dohot inang Sartika Baliulina Boru Tarigan, rap dohot sahalak dakdanak Boru. Maringanan di Jalan Cipulir 2 nomor 6A Cipulir, masuk Banjar Cidodol Parserahan. Naro sian GKPI Jemaat Khusus Letare Batam. Asa pinang ido jongjong ma amang dohot inang. Mau lihat ya? Tatangnya koma nasida asa gabe ruas nama ngolu di Huriata. Napatuluhon seminar lansia. Seksi lansia ni Huriata KHKBP Kebayoran Lama naeng patupahon seminar di hari Rabu tanggal 23 November 2022 pukul sia WIB maringanan di Garjat Taon. Narasumber Ima Profesor Frida Simangucong Boru Siahan MED sahalak psikolog. Pinangido tupunguan lansia ni Huriata asa madohoti acara seminari. Na paopaton rapot parhalado. Di hari Rabu tanggal 20 dohot tanggal 30 November 2022 pukul 10 siawib patupawan ni Huriata do rapot parhalado iman Allahumma bain manang manakasi program kerja dohot anggaran tu tahun 2020 nanaing ro. Nah palimahon mangapuli di hari Minggu sadarion tanggal 20 November 2022 pukul 12.30 borhato parhalado ni Huriata rap dohot ruas patupahon acara mangapuli tu keluarga almarhum sahala paruhum pasaribu sian Banjar Tanah Kusir Kodam maringanan di Garjat Taon. Pinangido tu ruas Banjar Tanah Kusir Kodam
asaro madohoti acara pangapulioni. Naponopon dana Natal tahun 2022. Di hari Minggu tanggal 27 November, dohot tanggal 4 Desember, dohot tanggal 10 Desember 2022, duksidum jamita, tarihonotta do peliata tujolo ni langgatan, laho manupahi dana Natal kategorial ni huriata. Napapituhon peliat tujolo, di hari Minggu tanggal 27 Desember 2022, sidung jamita, papungu pilihan tujolo dohita bahen tupakta tu ulaun komite HIV AIDS HKBP. Songonima hujahau kami tiktingon tuhataman nama dongan hita saluhutna.
Di hamuna kamanami dohot inanami. Hita nasahurion. Nuaing saat mahita tu parningotan niya kanang moding siyan tonga-tonga ni huriatta sa taon par huriaon. Ima siya tanggal 21 November 2021 sahat tu tanggal 20 November 2022. Atong tapuji matu hatta marede mahita. Tatangi homma na tersurat di konfesi HKBP taringot tu parningotan ni namodding. Taha porsiai jala taha tidak kudu. Apedo tu jolma mate sahali dungi diuhumi. Nama radian nama ibana sian ulaunna. Jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni namangulu doho namate. Asa ia tabai pe parningotan dia kanamodding. Namarningot ajal tasadiri dohi tadisi. Doho pahotton pakirimota dihadudu muniak kana porsea tu debata. Dohot pahotton rohatta doi. Dingulu baru kilonon marhite pudaon taalo jalata tula do poda hasipilibeguon nama dok adong do pardomuan ni toddi ni naong mate do jolma namangulu ia akagoarni namodding di huriatta sataon par huriaunon ima na parjulu pahala hasudungan pajaitan modding di tanggal 20 Desember tahun 2021 ruas ama umur 54 tahun maringanan Komplek Kostrat RT 07 RW 07 nomor 10 Tanah Kusir Kebayoran Lama Siap Bajar Bungur Kostrat Paduahon Lorida Lince Mahdalena Boru Sitopul modding tanggal 25 Januari 2022 ruas ina umur 77 tahun maringanan Jalan Cendrawasih 2 nomor 10F Komplek Kodam Tanah Kusir Bajar Tanah Kusir Kodam Patuluhon
Freddy David H. Simatupang. Modding tanggal 10 Februari 2022. Ruas ama. Umur 47 tahun. Maringanan di Jalan Arya Putra, Ciputat, Komplek Arya Graha Blok B, nomor 15 RT 08 RW 10. Banjar, Ciputat, sekitarnya. Paopaton. Teresia Desiana Borusiagian. Modding tanggal 10 Februari 2022. Ruas Ina. Umur 32 tahun. Maringanan Jalan Komplek Graha Hijau 2 nomor C2 Kampung Utan Ciputat, Banjar Rempoa Ciputat. Palimahon. Situa Edward Manihar Tabunan. Modding tanggal sia Maret 2022. Ruas ama. Umur 65 tahun. Maringanan di Komplek Perumahan Taman Kedaung, Jalan Mawar 12, Blok D5, RT 5, RW 7, Banjar, Pondok Cabe Legoso. Paonopon. Parlin Junianto Sapriadi Sitorus. Modding tanggal 10 Maret 2022. Ruas Doli-Doli. Umur 40 tahun. Namaringanan sian Jalan Cirendeu Indah 3 RT 02 RW 01 nomor 20 C Cirendeu Pasar Jumat, Banjar Pasar Jumat, Lebak Bulus. Papituhon. Sabar Halomuan Naibaho. Modding tanggal 12 Maret 2022. Ruas ama. Umur 70 tahun. Maringanan di Jalan Delman Indah 7 nomor Tolu, RT 07 RW 010 Sada, Kebayoran Lama Utara. Siap Banjar, Bindi Peninggaran. Paweluhon. Situa Rumiam Pinta Halomuan Borunadiak. Modding tanggal 20 Maret 2022. Ruas Ina. Tutu umur 25 tahun. Maringanan di Jalan Praja Tolu nomor 37. RT 005 RW 00 Sade, Kebayoran Lama Selatan. Banjar Godung. Pasiahon. Evelina Magdalena Borutabunan. Modding tanggal 26 Maret 2022.
ruas ina umur 60 tahun. Maringanan di Jalan Sunan Giri nomor 30 RT 01 RW 03 Pondok Pucung Ciledug Tangerang Selatan, Bajar Cidodol Parserahan. 10 Rumodang Evi Mariana Borusilain, Moding tanggal 27 April 2022, ruas ina umur 67 tahun, maringanan di Jalan Taman Lebak Bulus Onom, Pasar Jumat Lebak Bulus, Siap Bajar Pasar Jumat Lebak Bulus. 10 sada John Peter Nainggolan, Moding tanggal 10 Juli 2022, ruas Doli-Doli, umur 47 tahun, maringanan di Jalan Cendrawasih Raya nomor 52H, Komplek Kodam Tanah Kusir Kebayoran Lama, Bajar Tanah Kusir Kodam. 12 Ranto Lubaturuan, Moding tanggal 20 Juli 2022, ruas ama, umur 26 tahun, maringanan di Komplek Perhubungan Jalan Garuda nomor 20 RT 02 RW 010 Kebayoran Lama, Bajar Kampung Perigi. 10 tolu Rugun Saurlina Boru Nainggolan, Moding tanggal 21 Agustus 2022, ruas ina umur 60 tahun, maringanan Jalan Cempakabe 20 nomor 10 sada RT 07 RW 07 Komplek Pondok Aren Indah Jurang Mangu, Banjar Jurang Mangu Pondok Aren. 14 Sunggul Lauren Gultom, Moding tanggal 22 Agustus 2022, ruas ama, umur 70 tahun, maringanan di Jalan Bendi Raya Blok B2 nomor 40 Tanah Kusir Kebayoran Lama, Banjar Bendi Peninggaran. 15 Nelly Frida Boru Lubat Tobing, Moding tanggal 20 September 2022, ruas ina umur 22 tahun, maringanan di Jalan Deplu Raya Komplek Askrindo nomor 1 RT 02 RW 07 Bintaro, Bajar Bintaro Perdagangan. 16 Nursani Boru Simajutak, Moding tanggal 24 September 2022, ruas ina
umur 70 tahun. Maringanan di Komplek Kodam Jalan Cendrawasih nomor 37 hak RT 08 RW 08 Tanah Kusir Kebayoran Lama, Banjar Tanah Kusir Kodam. 10 Nani Krisnawati Teresia Boru Hutapea, Modding tanggal 27 September 2022. Ruas Ina, umur 60 tahun. Maringanan, Jalan Delman Utama nomor 40 RT 12 RW 0 Sia Peninggaran Tanah Kusir Kebayoran Lama, Banjar Bendi Peninggaran. 10 Situa Sihar Manurung, Modding tanggal 20 Sia Oktober 2022. Ruas Ama, umur 70 Sia tahun. Maringanan di Jalan Bintaro Permaitulu nomor 20 Sia RT 02 RW 0 Sia Bintaro, Banjar Bintaro Kodam Depsos. 10 Sia Yusak Labanta Sudena Silalahi, Modding tanggal 10 November 2022. Ruas Ama, umur 54 tahun. Jalan Abdul Ghani nomor 30 Komplek Perkebunan Cempaka Putih Ciputat, Banjar Rempoa Ciputat. 20 Sahala Paruhum Pasaribu, Modding tanggal 12 November 2022. Ruas Ama, umur 60 tahun. Maringanan di Komplek Kodam Jalan Cendrawasih Raya nomor 60 H RT 08 RW 08 Tanah Kusir Kebayoran Lama, Banjar Tanah Kusir Kodam. Ima ruas ni Huriata naung marujungolu doli-doli 2 halak, Ama sia halak, Ina sia halak, Punguma 20 halak. Jongjong mahita saluhukna di bagasan hahohomon huhut martangiang di bagasan rohat tadi. Lo stay di home. Oh
tapasada rohatta martangiang mahita. Sipata dua le Tuhan, sian hajol maun nami, mabiar kami makatahon mengadupi nahobar tu hamatiane songoni donang molo hupatu pahami di patupa huriam di ujung tau perhuriaunon parningotan yak kanam moding akka dongan nami akka si solhot keluarga naung jumulu marujungulu lungun rohanami marningot parsirangon nami dohot akka nahuha holongi hami marsirang alani hamatiani marsak tarilu alai ale Tuhan di paposodo rohanami makirim marhite di pahotto ale Tuhan haporseon nami molope huingot tami di parningotan namoding di bagasan minggu sadarion na pinatupa ni huriam di sadok HKBP danggabe naholan na palungur-lungur rohanami hamidisi alai asa ingot tami ia hami pe ikom majupakon hamatianido molo pilungur rohanami tangi sami marningo akka dongan nami nong jumulu marujungului alani holong ni rohanami duya le Tuhan ay hodo na manubuhon holongi di rohanami be dingulu nami di hasianganon dang nama dili hami dang nama parroha doho pikiran nami terlumubi haporsion nami totong do hami hot mar haporsiau tuho nunga di ida mata ni haporsion nami jala idu nahu hatidako kami ya dongan nami akadongan nami nahu hawolongi hami si solho nami keluarga nami naung jumulu marujungului naung maringanan di baikko ali Tuhan ima dihanguluan na manotongi diinganan naung tinotuhomi ali Tuhan diakan nama kaporsiay ho marsurak-surak marlas ni roha nang pehami di hasiangan lungur rohanami ali Tuhan dopak padang situjuoni di sido di pahoto haporseon nami asa managam jala makirim hami tu sih asa hami petutu mardingot tami di parringotan yak kanamoding di minggu sadarion asa ingot hami nang di pangalakmu di parmoding nami di parsalpuni
ngulu nami sian hasianganon. Jala marpos ni roha hami ali Tuhan makatidakon. Dung jupang nami nabuanom hami. Marhite dung dipaheho. Taruli dihanguluan na manotong si saliling ni liling na. Sonang mahami tutual Tuhan. Molo pesang ngobas. Lungur hanami marniu akadongan nami. Alay gabi patubulas ni roha di hami dung di paingot tomar kiti-kiti hatam. Napajupak konom mudu hami haduan. Dihasonangan na pinarademi. Atong dihahurangan dihagaleon nami. Saluhut hami. Nang songoni saluhut keluarga. Naung marsirang. Dohot akka nahinaholongan. Humali Tuhan na mga puli. Homa na maparguguyihon. Jala humali Tuhan napapos rohanami makirim tuho. Atong marsanga mahuali Tuhan marmulia maguarmu. Holad di bagasan guarnya anakmu. Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hudul Maida.
Yesus dongaki. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di minggutta sadarion na targoar minggu ujung tahun parhuriaon sekaligus paringotannya kana modding hatan itu hatta imana gabit turpu jamita di minggutta sadarion imana tarsurat di sada Korin biddu 15 mamuk kamasian ayat 50 satu ayat 50 lalu tapai hutiho mak odo nahudo disi aliak kadongan dang tarben sibuk doho mudar manean harajaun di bata jaladang tartean naulu busuhi hato tongoni hahomiod do nahudo kotu hamu dang nasaluhut hita modding alai saluhut do hita paubonna topu di bagasan sakidok mata dipakuling ni sarune na parpudii ay makuling masarune gabihihi ma akkanong matei tu hatot tongon laos paubaon nama anggohita ay ikon hatot tongod do manuluk na olo busuhon jala hangungulu na manottong do manuluk na olo mateon alay dung disuluk hatot tongoni na olo busuhon jala disuluk hangungulu na manottongi na olo mateon disima jupang hata na tarsurati nunga tarbodu hamatean nunga suluk hamonangan jo hamatean di dia hamonangan mi jo hamatean di dia sorok mi alai dosa do sorok ni hamatean jalapati hido gogo ni dosai alai maulihate ma di debata napa mona kita marhiti-hiti tu hatta Yesus Kristus. Ope hamuak kadongaku na hinaholongan. Marsihohot jala sumubauba mahamu. Jala lam sumurung matotong di bagasan ulaon ni Tuhani. Ay di boto hamudo. Dang magopo halojaon muna di bagasan Tuhani. Ima sahapna. Molo manaringo ti hamatean macay bakoldo dirita. Ala macay luar biasa do taetong sorok ni hamateani. Bahkan adong do nama prinsip jalamadok tok kado taringotan taringo hamatean patang ala hamateani dihita tung marbegu do ala hamateani dihita tayo tung marbegu gabiadong mapadohan dauma
beguna. Buasa mabiar jolma manaringoti taringot hamatean, bahkan dipantangkan. Buasa mabiar manang na disadari, manang so disadari, na pasti disadari do. Mabiar manaringoti hamatean ala jolmai sadiri mabiar mate. Acugari disukutuhi tamang dot tamakkenan. Ise mana lomoro hana mate mertudu maju. Unang-unang adong do nama do ibaga sarohana. Songon nasing suku-suku memang pedito. Bisi malum morohana mate. Haru diri nasa diri re sukun. Ikon elusan ni mabir do tong imana matin. Gudang do namanai rohatta. Gudang do na mangabati roha dohok pikirata. Asa tunggabe tatempaton dirita mabiar manaringoti hamatean mabiar lahomate. Haru sahalak na tua-tua nung marumur jala alani umurna na hobbar tu kelemahan ni fisikna peak terus jala bahkan di rumah sakit manang di dia di podoman na nama tung suadong do poparanna barani madok ali Tuhan tungala mana tua-tua namion tuk 10 doroha paling berbahasa diploma maditangiangi pasahatut tutuhani ba saka mumanasau ali Tuhan tuk suadong do nabarani madok daripada sikor na tua-tua namion bonga pitor pamate mak padang adongi ima alani biar niroha manaringoti bahkan mabayak ko taringot to hamatean ay haru dilebung ni namate pe olo de biar hita ilebung ni namate gudang do nama biar neng masuk tu kamar mayat. Gudang do nama biar. Sotong masuk tu si kamar mayat do inna. Siani hamuak kamang do tamuak kenang. Tanpa disadari seolah-olah gabi hiradong hubungan ni na mangulu dohok namate. Dang adok kita ra jala menghindar do maulo lahom manuhor pertapahat tano maulo pas ilebung ni adong kuburan nasing maniluluan adong kuburan na mate ilebung na bahama bayno mangingani dang mukil ra mudumi bedo na mate narupane nasido do sutung la ruan no biguna roro tu jewi inarupane ima biar ni roha. Hape hamuak kamang do tamuak kenang sada ilmu na pasti di portibion. Kita sudah jolma ikon
mate. Tungla boha jagona. Tungla boha morana, tungla boha sangapna. Tungla boha guguna, huasona, jabatan na pangkana. Dohot hamalonna. Daktara badan akan tiba saatnya kematian akan datang. Adigan danganong nama botoi. Danganong nama botoi. Jadi hati, edak sabi noto, basi marohani tangyang tatutuhani ate, ilaw mahai pasok gajang umurta. Lalu do si pata sungoni hiadwi, alapas ari parningotan namod ding sonon, bahol na hamati do itarengoti. Hape mula matu jabu ruasi, itorong masahala sa ijabu, itortos mate. Banong nama dok imani, hola na niya mong pedita imay, jamitan na tong, hola naman narengoti hamatian. Tok kadoy mani dungro hamatian sonom mani ina macam marupane. HP tadok ditik kisah di hari dang taboto. Baru di kategori hod pemuse. Idia do ubiara jolma. Sasahalak moding dung marsahit 2 bulan 3 bulan martibakon sasahalak mate topu ikono biar marningot makatai na sasahalak na mate topui ima ragam ni akana masa taringot tuhamatian molo nakningat taringoti taringot ima tu aka dongata nasahuria bay siya tonga ni keluarga nang jumulu marjungulu taguari sasada nanaing pabiar-biar hoddo, nanaing palungut-lungut toddo, naing mangarukari sidangolod do, dang alay naing dohonon na. Memento mori, ingot ari hamamatem. Ay molo tataringoti do ngatta na mate, naing dohonon na, hope ikom mate do. Sudedo marcita-cita gajang umur. Saha tu na paling-palingon yan. Ayalan niya hado sa idok. Saha tu na limutot tanggurung mo na. Saha tu na buku-bukuhon. Alay. Di minggu sadarion. Memento mori. Ingot ari hamamatem. Molo peta taringoti akadongat tanong jumolo marus jumolo dang nagabi pitor martutukia kita sa itu matangis sita taingo dobo hadirita ay hitabe ikosaha do tuhamatian tataringoti dongat tanong marus jumolo naing balikonon na dumuse, hope ingot ari hamamatem. Tataringoti sa onari, taguari akka guar-guari na moding, marsogo haduan, doho marahita, gorahonon na, di hurion, naong marucungulu. Sa onari tataruhod dongat tanong marujungulu tu dian, marsogot, hita mataruhonon na. Ingot ari hamamatem.
molodung mate boado. Au ma persoala di turpuk taon. Adong do borhat sian latar belakang di turpuk taon. Adong do aka pikiran alani hagogoni, pikiran hamaloni jolma. Gabe tubuh ajaran namadok dang toho hehe akan moding. Dang adong hangoluan di balik ni hamatean. Tuk swadongi ninna akan amadok. Sotung dihapor say hamunay. Na tumabos honari do. Di Portibiot bicam mangulu. Lakukan sepuas-puasnya apa yang engkau inginkan. Ay molodung mate dang boy be dang adong be. Banung nga mate na matoros dang adong be hanguluan. Setelah songonari do. Nikmati masa puasna. Una kaparsyaya ka na mado adong kakikyon niya ka na mate. Dang adongi. Hamak kadongan na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Alanido takas di patorang Apostel Paulus di turpuk taon. Ima taringot tu hinasitong ni hagekion ni tu hatta Yesus. Dohot taringot tu sitong ni hagekion ni akaramate sugut. Laho mangalo akapuda na sotikosi na mangaliluho ni na manigay haporsyaw ni jolma di patorang ma ima di biddu 15 di sada ima di turpuk taon di sada Korin 15 on mangalo puda haliluho ni na madok na suadong hakikiun niya kanamate. Asa molo akan makaporsya itu hani madok. Dan adong hakikiun niya kanamate. Sama dengan naso di haporsya ibe hakikiun itu hatta Yesus. Ido asa dido di sada Korin 15 ayat 10 tului. Alayang goswadong hakihiyon niya kanamate dang nahihi ng Kristus. Nang buy dohonon hamuak kamang do tamuak kainang huhapor siya do nahihi tuhat ta Jesus siya namate. Alay da kuhapor siya akajolma namate dipahihi muse. Molo nang hiki tuhat ta Jesus yan namate sama dengan may di pasahat hamonangani di pasahat hakikiyoni tuak ka na makaporsay ibana dung jupang hamatian itu ibana dapo matikina pahihiyon ni Tuhanima musik. Dapo lalu jahita marpikir at tarbuha marumang na taringo parkihiyon ni akka nang modingi parhihina molo botari mana di kinguluna dung hehe botar dong se di kinguluna si birong-birong ibana molodung hehe si birong-birong do muse buhado naing dohono di siha mo kamang do tamak kenang una
nang pola luja jolmai mamikirhon bohana hobar parkehion ya kanamati. Ay margua pola luja hita mamikirhoni. Lau musema molomate di ke poso-poso parkehina tondo songo poso-poso. Dakka pikiran di jolmai. Alai di dok. Naung heke tu hatta Jesus. Pagehion na doak kanong modi. Buado bayron na pagehihon ni. Pagehihon, lao pagehihon, nong mate, nong gabi busuk, nong gabi orbuk. Hiado sahalak namalo. Ima ahli fisika na terberita na margor Isaac Newton. Mardalam may bana doho sahalak mahasiswana. Mamulus kuburan. Roma mahasiswana di dokma tu si Isaac Newton. Ahli fisika na terberitai. Bapa ninna ahai ninna si Isaac Newton. Nomani kuburanon akan amateon. Didok hehe akka namate. Hape nga busuki nga gabi orbuk. Tukso hapi kiranao do. Buado benon ni Tuhani laho pa hehoni. Ngaka orbuk. Amar sirang isude bu ama benon na padomu honi. Dongi Roma si Isaac Newton. Dibuat masih tasna serbuk besi. Itor ipaserak ma ya bolok ketutano. Isuk si Isaac Newton ma tu masih suai. Husukum majolho. Tarpapunguhodo serbuk besi nang huserakko di tanom. Tang terpapungui. Ninna. Dungi Roma si Isaac Newton. Ibu ma bosi barane. Magnet. Ileo matu mahasisway. Nah. Patoho matu si. Ibay mabusi barane tutanoy. Hapiahan ni perserahan ni serbuk bision. Patoho itorlok kok sudi. Buido kan? Inna. Bah, buido. Inna masih suwe. Roma si Isaac Newton madok. Lubi songonima huwaso ni debata. Laho padumuhon. Ima akka orbu. Laho pahihiona. Jalai do padohan ni ima di Hesekiel biddu 37 imolo taja akatulang na berserahan di suku terpadu muni debatado terpadu muni debata ala dia ala huaso ni debata na luar biasa. Dia mampu untuk melakukan apapun. Nang sianor buki molo gabi dibayakon markite pemahaman ni hajol maun pasadaun na muse boy gabi terbentuk ala dia ay di pajadi hono ni debata di jolma tu jolma na parjoloi di kitab Kejadian ay sianor bukdo siap tano do pajadi honna tu kita jolma. Asam molo nang terjadi musei markite kuasona boy asa gabe
dipahehe. Sialanido ia pakirimota di minggu sadarion ima dihaheu sugut. Berarti adong dut sada dua bahkan lebih molope maringot tita di paringotan nya kadongat tanang modding na parjolo hope ingot iko mate do alai molope mate dang dihamatian na manottongi ima tu na paduahon adong majupang musugut hanguluan na baru na manottong. Molope marningot dia kanang modding nanaing ingotot tadodohonota nunga ditadikon nasida si taonon parukilon nasia portibion disalpuhon Tuhani asamolo dung salpu nasida sia si taonon parukilon naing madohonon ni kita marningot tita dia kanong modingi bah tabunaya pe ngasonang nasida hape au tong dope dingulu nago si taonon paru kilonon dapok matututikina au pe pamonangon ni Tuhanima jala maninggalhon ima ngulu nago si taonon paru kilonon manuju tuhanguluan na manottong si saleleng ni lelengna nunga talu hamatean nunga tarbudut hamatean jalanunga suluk hamonangan hanguluan hamonangan dibalik di hamateani ido na pinaradi ni Tuhatta Yesus tuhita jala ido nagabe ta ulupod di minggutta sadarion ima di topik ni minggutta di pamonang debatado hita marhite-hite Yesus Kristus di pamonang sian hamatean di pamonang sia sitaonon parukilon sia lanido da ikut tamama dohonotta jo hamatean di dia hamonangammi jo hamatean di dia sorokmi nang dohononna hamateani sorokna nunga ditaluhot Tuhani nunga monang ibana atong hita akan makaporsia di bana hamonanganido nang dipasahat tuhita amin martanyang mahita. Pinuji maguarmu oleh Tuhan sian sadok ngulu nami ala totong doho namaniroi totong doho nama pargugoi ho kami nama nugu-nugu kami terlumubi lam takas pangatusion nami nahobar dingulu namion songoninang nahobar dung jupang tikina ima di pangalakmu Tuhami di hasianganon ale Tuhan todim to di perbedia ima namanorangi roh doho pikiran nami asa pakirimon nami gok
na hobar tuhanguluan na manotong nong pinarademi. Para di maroha dohop pikiran ng soning ulo nami ali Tuhan, dingulo namion, unang digohi roha biar hami, alay, tung takas tutuhami, ima, mangulu marsihohot, di huwaso tarlumubi, di hamonangan naong pinaradim. Ingot do hami ali Tuhan tuak keruas ni huriam na dibaga sa parsahiton mulo Ferdinand Sirait Goster Sinaga Nyonya Situa Doktrandus Empardede Kartini Boru Naiborhu Situa Doktrandus John Walta Siti Daun Doktrandus Iwan BM Tampubulun Sintua Joseph Tampubulun Binsar na Pitupulu Padita DP Padjaitan Situa Doktrandus GP Manihuruk Togap Hutapea Saha na Pitupulu Situa Insinyur MH Sihobing Tony Nahal Hutapea Ridwan Irianto Situmorang Sahat Maruli Hutahayan Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru Sirait. Ali Tuhan nasida saluhut na doakan nasotar guari hami nasuhuboto hami siar ruas muak kana dibagas sa parsahiton na dibagas nasida songoninang na di rumah sakit diaka natongon ali Tuhan berjuang hinorhon niya kaparsahiton na nasonggop tu pamatang na ali Tuhan asahoma na mangalehon mangguhi asni roham tu na sidabi sian pangiduan nami pasato muhamalumon tu na sidabi leo pas ni roham akirim leo gugu pasahat huasomi tu na sidabi songonin ang tu salut aka keluarga pe dia akan majaga na mangurus parsahiton niya ka keluarga natoras na si solho na dijabu ng songoni di rumah sakit leo gugu leon kesabaran leon hahi pansonal Tuhan asam margugubi na sida lahu majaga mangurus dia ka keluarga na dibagay sa parsahiton songonin ang Tuhan dia kena marsitaonon na marukil gudang ni aka tantangan ni ngulu na niadupan na sida ditongan ni keluarga ditongan ni aka parkarijua si ganupari ragam ya Tuhan homa na maparguguyhon ho na maparbisuhi rapoko Tuhan tartuhu na sida saluhut na jala rapoko ali Tuhan lehonom mujupang na sida hamonangan dinamarlas ni roha dia katabanya kapasu-pasu na pinasahamu tabani gajang ni umur dinamarulang tahun ari hatutubu marulang tahun ari pardongas sarepeon tabani kapangkat jabatan dia katabanya kapangumuan siya dalan na ni halomohon ni roham ragam ya Tuhan songoninang dinajupangan niya ka sirokap nito dinak kayanakon doh buru ni huriam parsorang niya kayanakon dang targuari hami sada-sada
Ali Tuhan mau liate madiho pinuji maguarmu. Saat diho mangulu nami hola di bagasan Kristus Yesus martanya kami tuho. Amin. Tapuji ma tuhata marhiti-hiti edeta laos disommahita pasahat papungupilian. Tapuji tuhata maredehita. Oh
pilihan naung tapapungon tapasaha maturi bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di benua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masian na nileon mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa huparasyak kami pilihanon pati bulon hara jaun mo tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam mutadahami godang ni sileo-leon mito hami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan di bata nasian nahinan jalan na mangulu rodi sa liling-liling na. Huingot tami saderion akan amate siya kami. Naung pajuluhot tulabung mo ay hodo anak kitsu ni banua gijang jala di ukapodoy diak ka na mga sahot Tuhan Jesus Kristus. Narukado rohanami saderion marningo ajal nami. Dot hagihiyon ni daging di hari sugut. Mauliate marohanami tuho. Ala ditubuh ko kami tupak kirimon na mangulu. Gabi partohap kami dihanguluan na soras suda. Dada na madili kami di hari parningotanon. Alay na malungod do kami di sabulo nito dinami. Nung natorop dongan nami naung nialak mo. Tau si paingot do ujung nilakana sida di kami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung nilakana mi be. Saya sungguh lima rohanami mabahen tiruan na dinggan dia kapoparan nami. Saya puli mana marsa roha jala akan amatian asa unang mga dui jala madili na sida. Saya taiti marohana sida mamereng dopak gijang. Saya leotod dim tuhami asa takas di hati dakot tuhami nong dohami anakmu jalapania diarta na di banua gijang. Saya padaw ma gangguni roha siya kami. Asahot haporsyaon nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adora kubulus sami rura lingguman ni hamatiani. Molohomur mata nami bi. Ukak mamata ni rohanami asa takas ni ida dela tuhasonangani. Molo halang dila nami. So binoto be makuling pargugoy mahami marhiti-hiti to dimi. Asa tarjuh kami aliyamang. Sangkat tutangammu matoddiku. Say patiur hian rohanami. Asa hubas lakanami. Jalasonak kami lahumate. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyaman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaon mo. Say saut molomoni roham di banwa tongaosongon na di banwa gijang. Leon matuhami saderion hangulua siap hari. Say sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
jalo hamu mapasu-pasu siana mata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasor hon madamena tuto di munabi. Amin.